Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one Miyu Media Group or murubbi ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báin. Acá gorí mor murubbi ól, añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli ere. Foila cúrur maze yián tó ekkán video 41 second añí download gorí diyé onorare. Yián niçottu screenshot mari ekkán foto yó diyé Bamiz leká loi. Foila cúrur maze eçé ki hoódde sai. Uottú nuwás foródde de hoódde yián de asé Canadar maze ekkán mosjidor maze fozoror nuwás foródde eçé bóle Canadian uggúa nojuwan, 24 bosóijja uggúa nojuwan Canadian. Íte góli, e de hoódde spray íba maredde. Mane cót íba maredde, íba mane morede, e dabai íba. Buijjó né? Nuwás foródde eçé zaiyóre maredde, íte kissú dekíba, video clip guli dekíba eçé. Íte nuwás foródde musolli ókkolore maredde íba. Íte óilde Canadian, ítar boyos óilde 24 bosór bóli, uggúa nojuwan, buijjó né? Toi zettót íba marer, musolli ókkole de asé, ítare uáin gorí dóriyóre, fulicore gozai diyé bóli. Fulicore gozai diyé. Toi aró niçottu leikké de, Canada diba de asé, Prime Minister asé, Jacques Trudeau, íba yó de asé, endilla zat for, dórmo for goré de, ínore hosúri de, ín dei no fare, ínore hosúri de, en hoódde. Toi ítare fulicor háwala gorí diyé, eçé ar Canadar kanun mozin zeéndilla gorá, héndilla goríbo diriya. Toi yiánor mutalek ekkán hotá hoitám mone hoódde, fura Rohingya koumore yar age yó hoiyé de asé. Rohingya ókkol Arkanor uzu zaibolla ítara dilot no raké, acá borosa no raké. Nizor decót zaiyóre aiyédde Rohingyar nosol nosol azadi zindigi goríbolla ítara kiyal no goré. Rohingya ókkolor kiyal ki? E refugee kempottú, Malaysiattú, hé, Europot, Amerikat, Australiat, Canadat, oçé oçé zaiyóre settle on. Tará hotá no zane, héçe zaiyóre muúmikká aibó de nosol nosol Rohingyar, hé, ítarar ki hálot óibo de? Iín ítarar demagot nái. Hé, buijjó né? Ítarattú zendilla gorá foittó, Rohingyar motherland, Rohingyar de asé zomin Arakan, ziyánottú dhahañt ókkole hári loiyóre, genocide goríyore Rohingyare aijja thambur tole gorí diyé de, aijja 10 bosór hañsar gái. Buijjó né? Thambur tole táki, yián ekkán thambu óile thambu, yián de asé Allar niyamot buli buzí, yián maze duniyai háiddo der, insanottú zedún de asé, bosobas goríbolla buli zinis ókkol lage, hín duniyai háiddo der. Hín bekkúnore Allar niyamot buli buzí, ítarattú gorá foittó ki, Arkanor aidde nosol nosol Rohingyar hín de asé, hínor azadilla kiyal gorá foittó de. Yián kiyal no goré. Dekídde yián honíkkattú kiyal nái. Híkka Arkanot zaibolla, enke hissá firi zaibolla, taráttu dil nái. Refugee kempottú Malaysia zai, Malaysiattú Europot, Amerikat, oçé de Australia, Canada, eçé zaibolla kiyal. Aijja foijjonto buijjó né? Yar age ziín giyé, ítarar hálot sóiya. Ó Rohingya ókkol, zará Europot, Amerikat, Canada, Australia, oçé de settle óibolla kiyal gorór, ítarar hálot sóiya. Tuñí héçe zaiyóre settle óiyore tuáñr zindigir asé cúk cánti tuáibolla niyot zoódde. Din Islam basaibólla no. Din Islam basaibólla no. Tuáñr din Islamor uore hondilla hámla goré sóiya. Yián hoibólla saidde bazi ókkol, buijjó né? Ó Rohingya ókkol. Rohingya ókkol musolman, alhamdulillah. Rohingya ókkol musolman. Allar nobiye din Islamore felaibólla buli nize bazi moidanot lamiyóre juddo jihad goijjé de tuáñra tarik no só. Hínore lila no goró. Kuran hádisore study no goró. Ó Rohingya ókkol, bana sirin namor musolman ni? Nizor motherland, nizor zomin Arkanore aiyédde nosol nosol Rohingya ókkol azadir kiyal goró na? Rohingyar de asé aiyédde nosol azadi zindigi goríbolla nizor Rohingyar nizor dec yiánore azad goríbolla kiyal goró na? Azadir uzu kiyal goró na bazi ókkol? Tuáñra baár decor maze, Yuhudi Nosarar decor maze zaiyóre de asé, héçe zaiyóre settle óibar niyote, tuáñr din Islam hoçé zaiboi, tuáñr fuain sain hondilla ki ói zaiboi, iín tuáñr demagot uddá nái. Toi iín de asé, ibrit hásil goríbolla buli, añí onorare aní de bazi ókkol. Bout bar hoiyé de asé. Buijjó né? Ó Rohingya koum, nizor Arkanor zominor azadilla kiyal goró. Rohingya koumor aiyédde nosol nosol ítarar azadilla kiyal goró bazi ókkol. Tuñí ezzon Europe, America zaiyóre settle óibolla no saiyó. Tuáñr din Islamor uore hondilla hámla goré sóiya. Iín aijjó nomuna. Koum zettót maze bari zaiboi no ni héçe yó? Hé, koum zettót maze bari zaiboi no ni? Ei yáttun aró beci hámla goríbo. Kiyólla hoibó na? Sobob ekkán. Rohingya koum musolman. Musolmane sairgúa sairgúa biya gorí fare, hotá eçe bútore. Musolmane sairgúa sairgúa biya gorí fare. Oinno koum zedún asé, ítara uggúa biya gorí fare de, duwá biya gorí no fare, zedún koum asé oinno. Buddhist óito loi, Yahudi Nasara óito loi, ítara uggúattu duwá biya gorí no fare. Ítarattú bosóre fua óibo de uggúa, beci óile uggúa de. Ende de, fura zindigi maze duwá tinno fuattú no biya ítara. Buijjó né? Lekin Rohingya, musolman hísabe Rohingya sairgúa biya goré hísabe bosóror maze hoó óibo? Sair bouttú sairgúa óibo. Endilla 10 bosór óile hoó baijje? Endilla zodi nosol nosol barer de óile Yurop Amerikar maze Yahudi Nasara ókkolor nozor foribó. Zendilla Arkanor zominor maze Mog Bormar Buddhist ókkolor bot nozor foriyóre, iíne hoó de Arkan, yani fura Bormare kobza gorí félaibo musolman. Sairgúa sairgúa biya goré, tor ókkole hoói de no fúno. Sairgúa sairgúa biya goré, bosóror maze sairgúa sairgúa fua. Tuáñrattú, añárattú uggúa de. Tóile ítara age zaiyóre añárar Bormar dec iánore musolmanor dec banai félaibo. Lofzó íba loiyóre Rohingya koumore genocide goijjé de. Kiyal nai? Forai félaiyo niki? Bazi ókkol. Tuáñra de hoó de Yahudi Nasara decor maze zaiyóre settle ói félaiyo de. Tuáñrar aidde nosol nosolor uore, tuáñr din Islamor uore hás gorí, tuáñr din Islamor uore ki hondilla bura hálot, iín tuñí iín saiyóre ibrit hás gorí no faror. Iín bekkún zani, fúni, dekíyóre koumore mana gorí de. Bazi ókkol, Allaye hefazot gorouk. Allaye din Islamor hefazot goríbolla Allaye de asé kobul gorouk bekkúnore. Rohingya koum musolman hísabe bazi ókkol. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.